Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, da ngaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg. Jaay la kër, doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dinañ am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Today is on the 15th of February, and guess what? It's the birthday of the President of the Republic of the Gambia, Adama Barrow. Happy birthday, Mr. President. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. Baadiŋolu, m b'alu bee tentu la, m b'alu bee jayi la, m b'alu bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo doo fanaŋ bondi alu ɲaa koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ n na president la, bankoo president, Gambia bankoo bee la alifaa baa, His Excellency Adama Barrow. Today is on the 15th of February. Adama Barrow is celebrating his 57th birthday. Happy birthday once again, Mr. President. M baadiŋolu, bii mu February karoo a tili 15. Adama Barrow, Gambia bankoo la alifaa baa, Gambia bankoo la president. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 57 bii tiloo la. Adama Barrow, born 15th February 1965, is a Gambian politician and real estate developer who is serving the Republic of the Gambia as president. Born in Mankamang Kunda, a village near Basse Santosou, he attended Crab Island Secondary School and the Muslim High School. Adama Barrow worked for Alhaji Musa Njai and Sons, a Gambian energy company, where he became a sales manager. Moving to London in the early 2000, Barrow studied for qualification in real estate and concurrently worked as a security guard for Argos. After returning to the Gambia in 2006, Barrow founded Majum Real Estate and was the CEO until 2016. He became the treasurer of the United Democratic Party, an opposition party, and then became party leader in September 2016, after the previous leader was jailed. Barrow was then chosen as the UDP candidate in 2016 presidential election. It was later announced that he would stand as an independent when the backing of the opposition group Coalition 2016, a coalition supported by the UDP and six other parties. Barrow won the 2016 presidential election with 43.34% of the vote, defeating long-time incumbent Yahya Jammeh. Jammeh initially accepted the result, but later reneged on this. On this note, I want to make it very clear that in the same way that I accepted faithfully the results, believing that the IEC was independent and honest and reliable, I hereby reject the results in totality. I hereby reject the results in totality. And Barrow was forced to flee to neighboring Senegal. He was inaugurated at the Gambian embassy in Senegal on the 19th January 2017. Hold it with your left hand, please. And please raise your right hand. I don't need the mic. I don't need the mic. Please repeat after me. I, Adama Barrow. I, Adama Barrow. Do swear. Do swear. That I will well and truly. That I will well and truly. Execute the functions of the office. Execute the function of the office. Of the President of the Republic of the Gambia. Of the office of the President of the Republic of the Gambia. That I will preserve and defend the Constitution. That I will preserve and defend the Constitution. And that I will do right. Then I will do right. To all manner of people. To all manner of people. According to law. According to law. Without fear or favor. Without fear or favor. Affection or ill will. Affection or ill will. So help me God. So help me God. Thank you. And Jammeh was forced to leave the Gambia and go exile on the 22nd of January. Barrow returned to the Gambia on 26th January. In November 2001, Adama Barrow announced his candidacy for the 2021 presidential election and was re-elected. M baadiŋolu, Adama Barrow, miŋ ye a loŋ ko bii tiloo a siyo be sanji 57, a wuluuta Gambia bankoo le kaŋ Mankamang Kunda, February karoo a tili 15, 1965 saŋo kono. Adama Barrow politicianoo le mu a ti, anduŋ moo le fanaŋ mu a ti miŋ ye a loŋ ko ka kordaalu kuntu ka i waafi moolu ma, anduŋ fanaŋ ka estateolu taa ka i develop. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a daa bula wo fanaŋ kono. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a wuluuta Mankamang Kunda, saatewo loŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ Basse Santo Suu be nakiriŋ ɲoo bala. Adama Barrow, i ko Crab Island Secondary School, a ye wo le ke karambuŋo to, aniŋ Muslim High School. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke Alhaji Musa Njai koto, Alhaji Musa Njai and Sons. Wo company miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow a ye dookuwo ke jee, a keta sales manager ti. Adama Barrow taata London, Angleterre bankoo kaŋ 2000 kono. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a tarata London, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye karaŋ kuwo to real estate, kordaa waafoo, a ye wo kuwo ɲiŋ taa ka a karaŋ jee. Adama Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta security guardoo ti, wo lemu a keta kantarilaa ti, waranto a keta waakimaanoo ti company to miŋ ye a loŋ ko a be Angleterre bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ ye ko Argos. Adama Barrow a muruta Gambia bankoo kaŋ 2006 saŋo kono. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a muruta Gambia bankoo kaŋ, a ye company loo, real estate company, i ka a fo daameŋ ye ko Majum. Ate le keta wo la CEO ti, Chief Executive Officer, ka taa fo 2016 saŋo kono. Adama Barrow a keta treasurer ti, wo lemu a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta naafulu mutalaa ti United Democratic Party, opposition party miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow 2016 saŋo kono, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party ye a tambindi ka a ke i la candidateoo ti, biriŋ i ye i la ɲaatonkoo muta, i ka a fo muŋ ye ko Honorable Lawyer Ousainou Numukunda Darboe. Adama Barrow coalitionoo, United Democratic Party, biriŋ wolu ye a tomboŋ, coalitionoo fanaŋ naata loo Party wooro, United Democratic Party fanaŋ be wo partiyolu kono. Adama Barrow kate faŋo naata ke wolu fanaalu teema. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo coalitiono wolu fanaalu naata ate le tambindi. 2016 saŋo kono kate faŋo miŋ ye a loŋ ko a keta Gambia bankoo kaŋ, Adama Barrow wo coalitiono miŋ ye a loŋ ko i ye a tambindi, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a gaɲeeta, a ye Yaya Jammeh lapi kate faŋo la. A ye kate kesoo miŋ ye a loŋ ko a gaɲee Gambia bankoo kaŋ, Gambia bankoo la populationo, kate populationo la siidulaa 43, Adama Barrow ate le wo katewo bee taa, a ye a gaɲee. A ye Yaya Jammeh gaɲee miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ, a meeta mansayaa la jee kendeke, kendeke, kendeke. Jammeh keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a sonta ɲiŋ resulto la, wo lemu IEC ye resulto miŋ ye a loŋ ko i ye a bankee ko Adama Barrow ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko siidulaa 43 ate le ye a bee gaɲee. Adama Barrow biriŋ wo kankulaata, Jammeh sonta, a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kooma jiibee koteke de, a balanta, a ye balantaŋo siti, a ko a baŋ far a maŋ soroŋ ɲiŋ resulto la. Adama Barrow keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate borita de, a ye bori baa soo, a taata sii Senegal bankoo kaŋ. Yaya Jammeh ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ naata forcetoo finti Gambia bankoo kaŋ, ka a ɲori ka a fintindi Gambia bankoo kaŋ, puru ka a ye spaceo bula Adama Barrow ye, puru a ye naa naŋ, a ye sii a la kayiroo kono, a ye Gambia bankoo mara, a ye ke Gambia bankoo la mansakewo ti kayiroo kono. Adama Barrow a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a muruta Gambia bankoo kaŋ, waranto i ye a inaugurate, i ye a la mansayaa ɲiŋ taa ka a toloo Senegal bankoo kaŋ, janniŋ a ka muru Gambia bankoo kaŋ, January karoo a tili 19, 2017 saŋo kono. Yaya Jammeh ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ɲori, i ye a forcetoo fintindi Gambia bankoo kaŋ ka taa exile Equatorial Guinea, January karoo a tili 21. Adama Barrow ate naata muru Gambia bankoo kaŋ, January karoo a tili 26. A ye a yitandi duniyaa bee la ko, a ye a yitandi Gambia bee la ko, aniŋ fanaŋ a ye a yitandi a kanuntewolu la ko, a be patiyo loo la le, i ka a fo miŋ ye ko NPP Gambia bankoo kaŋ. N baadiŋolu, ɲiŋ ne mu Adama Barrow ti, ɲiŋ ne mu Gambia la president ti, the President of the Republic of the Gambia, Gambia bankoo la alifaa baa, Adama Barrow, ate la wuluuluŋo be juura kaŋ bii, February karoo a tili 15, m be bii muŋ kono teŋ. Adama Barrow musu fula wo le be a bulu, diŋ luulu be a bulu, a diŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo miŋ jiyo dooyaa, wo fanaŋ be wo diŋ luulolu kono. M be duwaa la fo Alamaa Ala si neema niŋ kafari ke a diŋo ɲe. Ali la president, n na president, ate la birthday be keriŋ bii, Adama Barrow. Ali m bee duwaa fo Alamaa Ala si a so siimaayaa baa la, aniŋ jaata kendeyaa baa, anduŋ fanaŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la interest, Gambia la kayira kuwo, Gambia la ɲaatotaa, wo le be tara laariŋ a la taabuloo kaŋ, m be bii tiloo muŋ to teŋ. Kaatu niŋ wo maŋ ke, Gambia le be tardee la, Adama Barrow be tardee la tooɲaa, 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 bari Gambia baŋ faŋo be ke la bankoo ti miŋ ye a loŋ ko a be tardee la. Ali m bee duwaa n na president ye, Ala ye ate le tambindi, Ala ye ate le ke president ti, m be a bula a nooma anduŋ fanaŋ ŋa duwaa a ye. Kaatuŋ a la kayiroo wo le mu Gambia la kayiroo ti, a la kooroo wo le mu Gambia la kooroo ti. M be duwaa la Adama Barrow ye fo Alamaa Ala si a so siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa baa, anduŋ fanaŋ m be a konoto diyaa la ka a yitandi a la ko a ye Gambia taa, a ye wo ke a la number one priority ti. A la family kummaayaata le, a kafuɲoolu kummaayaata, a kanuntewolu kummaayaata. Bari Gambia la dookuwo a be wo le la, a ye Gambia taa, a ye wo ke a la number one dookuwo ti. M be duwaa la fo Alamaa Ala si a sooneyandi a bulu. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye bii, ali bee comment, ali ye a fo happy birthday, Mr. President. This is all I have for you today. This is Active TV Update.